Na Davido logistic manager, Israel DNW, matter na im dey trend up and down for media. My people, yes, so Israel let the world know the club wey e be say im dey support. Israel, the love wey e get for Real Madrid, e too dey massive o. Na im comot all the way from Lagos, enter United Kingdom, go drop im support for Real Madrid. Before the match start yesterday, Israel talk am say na Real Madrid na im go win. And finally, my people, na dem na im really win. Meaning say wetin Israel go do for London, e no come waste at all. Well, my people, Israel, the love wey im get for im oga, e too dey massive, make we no lie. Israel comot all the way from Nigeria, carry im oga best album put for inside im bag. As e reach the streets of London yesterday, na there o, na im Israel begin dey command oyibo, make dem begin dey vibe, put for im oga music. Well, my people, loyalty, e too dey good. Israel really dey reap the fruit of im labour now. Why? Because if you dey humble to anybody wey e be say be your boss, no matter what, you must enjoy, you must reap that fruit wey e be say you don already sow. You must reap that seed wey e be say you don already plant. Na im be wetin dey happen to Israel now. A lot of people really dey very, very excited with the way wey e be say God Almighty take stand for Israel. And the love wey Davido get for Israel, e too dey big, no be small. This Davido and the Israel matter don pass oga versus staff. Na this one we dey call siblings. So why? Because their love, their understanding, e too dey big and e too dey close. As Davido go support am for comment section yesterday, na so many of Adeleke children still go for their comment, Israel comment section, still go show Israel love, including Cubana Chief Priest and other people wey e be say dem dey very, very close to Davido. Well, wetin dey happen now na something wey e be say lots of people need to learn from. If you dey work with anybody, try to make sure say your way just dey okay. No matter what, that person must like you. Even if that person get the spirit of anger, na person wey e be say matter dey hard, but your good work go ever dey reflect for that person eye, say, "Ah, this person, the way wey e be say take handle this my business, e handle am like say maybe na me na im dey do the thing." Na im be wetin dey happen to Israel now. Davido don already see am say the way wey Israel take dey handle wetin concern im Davido, e just be like say na im Davido na im dey do the thing by himself. E come be like say Israel carry the garment of Davido, carry Davido image put for im body take dey do wetin concern Davido company. So this kind of person, im boss must appreciate am, im boss must like am. So anything wey e be say you dey do, act like say maybe na you be the boss, and you go see your reward. Your boss must surely reward you, even if maybe the boss na person wey e be say e head dey spark, e no dey gree for anybody. But based on say you dey do that thing like say maybe na him, he must reward you. Na im be wetin dey happen to Israel now. And a lot of people really dey very, very happy with the way wey e be say Davido take dey carry Israel dey go. This one really show say Davido na person wey no dey look down on anybody at all, at all. See how dem dey drag Israel up and down for media, but Davido no throway Israel one day. Davido still make sure say the love wey e get for Israel dey go higher every day. Well, my people, na so life suppose to be. I dey always talk am o, you wey e be say you dey work under person, do am well. Well, make I leave una for now. To all my amazing fans, may God bless you all. Please share this video, comment and like. Hope to see you guys in my next video. Bye.